muri iyo nama ya bose yahuje abanywanyi b'ishirahamwe Sekademe ryo kubitsa no kuguranana kugira abasirikare bashobore kwiteza imbere, kabaye akaryo ko kwereka abanywanyi ibyashobotse kuranguka eka naho ishirahamwe riteye. Iradukunda Jean-Marie, umuyobozi mukuru wa Sekademe, akavuga ko bashima intambwe iyo shirahamwe rimaze gutera, haba mu buhinga bwo kurungika amafaranga n'ibindi. Sekademe yarateye imbere. Icyo twita amahera bwite ya Sekademe, le fonds propre, zariyongereye gucishwa mu miliyari zine na leta. Ingurane duha abanywanyi zariyongereye ku bice birenga miliyari 14 na kane, kugira abanywanyi bacu bari hose mu Burundi bashobore gutora amahera bace ku telefone, bakakora mu makone yabo cyangwa bakadepoza mu makone yabo. Abasirikare bacu n'abandi banywanyi barahimbagwa. Mu nyuma twateye imbere gose, turaho bagatirana, turazana umwami Rapid Cash. Ubu rero akaba ari platform ya Sekademe twiteguriye, tubikorera iwacu mu ishirahamwe. Ubu Sekademe yaronse uruhusha rw'ibanki nkuru y'igihugu, irakora ama electronique, isanzwe n'amahera. Ubu namwe byuko amahera ashobora kuzimira mu kirere, bitorerwa inyishu muri Sekademe. Uko umwaka rero utaha ngo niko iryo shirahamwe ry'abasirikare Sekademe riguma ryongereza abanywanyi eka no korohereza abanywanyi bikiyongera.